ilusat kevadhommikut kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Minu nimi on Enn Saar, olen Telia suurkliendi osakonna juhataja ja mul on hea meel täna hommikul siin stuudios öelda tere internetivaltkonna eestvedajale Kristjan Viilmanile. Tere hommikut, Kristjan! Tere hommikust, Enn! Ja kõigile kuulajatele ja vaatajatele, et meil on otsesaate ajal avatud ka keskkond, kus sul on võimalus meile küsimusi esitada ja selle keskkonna aadress on seminar.telia.ee. Aga Kristjan, kevad on käes, laseb ennast küll natukene oodata ja õige pea on tulemas ka suvi, et on sul suveplaanid tehtud juba? Minu puhul tavatu küll, aga tõesti kevad on käes, meri on jääst vaba ja õige aeg planeerida puhkust seoses purjetamisega. Ja plaan on siis võtta aega natuke ise endale ja minna siis Rootsi saarte vahele purjetama. Kavatsed juhtme seinast välja tõmmata, maailmast eralduda, olla vetevallas? Ei, sugugi mitte. Tegelikult eks ma haaran kõik oma nutiseadmed kaasa ja kavatsen nautida loodust, aga samas ka jagada oma sõpradega kõike seda imelist seal ja olla ikkagi selles mõttes ka tööasjadega kursis distantsilt. Kas see kõik ei ole mitte üüratult kallis? Purjetamine vahest võib-olla tõesti kallis, aga ma saan aru, et sa mõtlesid interneti ja muid teenuse kasutamisi, siis ei, sugugi mitte, et interneti kasutamine välismaal ja eelkõige Skandinaavias on soodsum kui kunagi varem. Et kui me 20. jaanuaril selle aasta alguses siis üllatasime oma mobiilse elu kliente sellega, et mobiilse interneti kasutamine Skandinaavias ja Baltimaades ei maksa sulle enam lisatasu, roamingutasu, vaid see sisaldub sinu paketitasus, mida sa nii-öelda kodus kasutad. Et siis lisaks sellele alates ka eilsest on võimalik siis ka Skandinaavias ja Baltikumis kasutada ka kõnesid, helistada, võtta kõnesid vastu ja ka sõnumeid saata tegelikult koduvõrgu hinnaga. Mis tähendab seda, et ei ole kallis. Aga kui sa vaatad tavakasutajat, siis kuidas ta kasutab interneti välismaal? Tõsi ta on, et 70% erinev statistika räägib sellest, et 70% inimestest lülitab oma mobiilse interneti isegi enne, kui ta lennukist väljas on ja oma kohvri leidnud pagasilindilt interneti välja. Ja see on selline tavapärane viis, aga üha enam on inimesed julgemad interneti kasutamas ja eelkõige siis ka selliste proaktiivsete tegevustega, et kui sul ei ole hirmu üüratud arvete, siis sa tegelikult seda interneti välja ei lülita ka. Et jah, täna on see küll selline olnud, et internet sisse, internet välja, internet sisse, internet välja, pidev klõpsimine, aga seda enam tegema ei pea. Ma lugesin hiljaaegu ühte uuringut Euroopa ärireisijate kohta. Mis sa arvad, mis on kolm põhjust, mis kõige enam häirivad Euroopas ringireisi vaid ärimehi? No ma arvan, et kui ennast võtta ärikliendina, siis ma arvan, kõige hullem asja on see, kui pagas on kadunud. Ja internetiga igapäevaselt tegeledes, siis ma arvan, et võib-olla ka see, et kui internet ei ole või et see on interneti ühendus on väga ebakvaliteetne ja kehva. Ma arvan, et need kaks asja võib-olla on midagi veel. Täpselt nii oligi. Et inimesed on kõige enam häiritud, kui nende pagas läheb kaduma või hilineb. Ja teisel kohal on siis interneti kiirus ja interneti puudumine välismaal ärireisil olles. Ja alles kolmandal kohal on lendude hilinemine, lühikesed vahed lennukis istmete vahel ja kõik selline. Nii et internet ja selle olemasolu või selle puudumine on teisel kohal. Aga kuidas see kodust hindadega Skandinaavias kõned, SMS-id, interneti kasutamine siis täpsemalt välja näeb ja mida ma selleks oma telefonis tegema pean? Kõigepealt on vaja kontrollida ja uurida välja, et kas sa oled mobiilse elu paketi kasutaja. Kui sa oled kindel selles ja veendunud, siis sa tegelikult midagi tegema ei pea. Et võid väga julgelt teenuseid Skandinaavia ja Baltikumi riikides kasutada nii nagu kodus, oma tarbimisarjumusse muutma ei pea.
kui sa ei ole selles kindel, siis kõige mõistlikum on kontrollida seda, kas siis iseteeninduses või siis tuled kõige lähedamal asuvasse esindusse või helistad meile ja me saame siis kontrollida. Kui sul ei ole mobiilseelupaketti, siis saab selle sulle ilusti vormistada ja sa saad nautida kõike seda, mis mobiilne elu sulle pakub. Ma arvan, et see ongi õige koht, et teha lühike paus ja vaadata ära mobiilse elu klipp. Mobiilne elu on pakett, mis paindub täpselt sinu vajaduste järgi. Pole vahet, kas kasutad ühte seadet või liidad paketti kõik oma nutiseadmed. See, kui palju iga seade internetti või kõneaega vajab, on sinu otsustada. Reisides Baltimaades ja Skandinaavias saad helistada, sõnumeid saata ning internetti kasutada sama hinna ja tingimustega, mis Eestis. Alusta nii. Vali, mitu seadet paketiga liita soovid ja kui palju internetti kõikide seadmete peale kokku kasutad. Kõneminuteid ja sõnumeid on paketis sinu telefoni jaoks piisavalt. Ostes hiljem mõne uue seadme, saad ka selle mugavalt paketiga liita. Uue SIM-kaardi saad tasuta ja mahte vajadusel iseteeninduses lihtsasti muuta. Lisaks kingime sulle Spotify Premium muusikateenuse. Liitu mobiilse elu paketiga veebis või lähimas esinduses. Sinu elu, sinu moodi. Mobiilne elu, ma saan aru, et see on interneti jagamine. Kuidas see siis välja näeb? Mobiilne elu on tervik lahendus ja unikaalne lahendus, mis põhineb interneti jagamisel. Et, sina kui äriklient, kasutaja, sinu seadmed, sinu nutiseadmed, sinu mobiiltelefon, sinu tahvelarvuti, sülearvuti, sul on võimalus need panna ühte gruppi ja jagada nende seadmete vahel, siis mobiilsete seadmete vahel oma interneti mahtu. Sul on võimalus seda interneti mahtu muuta vastavalt seadmetele, kui palju mingi seade kasutab. Sa saad seda alati ära muuta, kui olukord muutub ja nii lihtne see tegelikult ongi, et see on interneti nii-öelda optimeerimine erinevate seadmete vahel selleks, et tagada, et kõik su seadmed oleksid ka internetiga ja mobiilse maailmaga ühenduses kogu aeg. Kas ettevõtjana see tähendab siis seda, et ma võin võtta mobiilse elu paketti ja jagada seda siis kõigile oma ettevõtte töötajatele? Ei, täpselt see seda ei tähenda, et mobiilse elu mõte on see, et mina ja minu seadmed. Et see kontseptsioon on see, et sul on erinevad mobiilsed seadmed. Mitu seadet sinul endal on? Ma nüüd mõtlema, ühest lugema hakkan siis kaks mobiiltelefoni, päed, sülearvuti kaasas. Ma arvan, et kaasas ka ma kannan ühte kahte või kolme seadet ja kokku seadmed, mis on interneti ühendatud, 4 tükki, 5 tükki. Just, ja see on ideaalne näide sellest, et kuidas tegelikult sul ongi võimalik kõik need samad seadmed ühendada mobiilse internetiga ühtse gruppi ja jagada nende seadmete vahel seda interneti, et sa ei pea eraldi nendele siis nii-öelda interneti liitumist võtma. Et see ongi see eelis. Mm-hmm. Aga palju on viimase poole aasta jooksul olnud juttu Euroopa mobiilituru regulatsioonidest, et õige pea on tulemas jõustumas uued regulatsioonid. Et siis on ju kõik see, millest sa praegu räägid, kõigile meile kättesaadav kogu Euroopas. Et mis eristab seda mobiilset elu ja tulevat mobiilset regulatsiooni? Tõsid on, et alates 2007 on järgjärgult roamingu regulatsioon hindade kujundamisega toimetanud, aga ja teeb ka sellel aastal 2016 aprilli lõpus regulatsiooni mõjul siis kehtestatakse uus hinnalagi kõnedele, andmesidele ja SMS-ile, aga see ei tähenda seda, et roaming muutub tasuta kasutatavaks, vaid pannakse hinnalagi, maksimaalne hinnapiir, mida siis operaatorid võivad küsida. Telia on teinud ühe sammu edasi proaktiivselt selles suunas, et murevabalt saaks klient kasutada Skandinaavias, Baltikumis tegelikult interneti ja kõnesi teha ja vastu võtta tasuta, ilma lisatasuta. Ehk siis tegelikult oleme sellest sammu edasi läinud sellest regulatsioonist. Helge pilt. Aga meile on tulnud ka küsimusi meie seminaari äppi kaudu seminar.telia.ee ja esimene küsimus sulle, Kristjan, et miks ma peaksin interneti seadmete vahel jagama ja kas siis on vaja ikka eraldi SIM-kaarti? Eraldi SIM-kaarti on vaja selleks, et see seade oleks siis mobiilselt ühendatud. Miks on vaja jagada?
ega seda kohustust jagamiseks ei ole, aga see on hea võimalus, et kui sa täpselt ei tea, kui palju sa erinevad seadmed interneti vajavad ja kas sa kogu aeg tahad sealt interneti kasutada, aga sa oled kindel, et kui sul see mobiilsuse vajadus, see mobiilse interneti vajadus tekib, et see oleks alati olemas, siis on mõistlik seda teha. Ja lisaks on ka ta majanduslikult otstarbekas, et sa optimeerid sellega oma kulusid. Palju sa ise üldse interneti mobiilis kasutad, et oled sa aktiivne kasutaja? Ma arvan, et ma olen keskmisest aktiivsem kasutaja. Et kui ma mõni päev tagasi oma telefonis kontrollisin, hea võimalus telefonist on alati võimalik kontrollida, kui palju sa tegelikult andmesidet mobiilset interneti kasutad. Kontrollisin üle ja see oli 30 gigabaiti, mis on tavatult suur. Mida sa teed nii palju? Vaatad sa YouTube'i videosi? Millest see 30 gigabaiti kokku tuleb? See 30 gigabaiti tundub suur, aga ma jagan seda siis oma iPadi ja telefoni vahel ja tegelikuses ma kasutan seda tööajal videokonverentside pidamiseks. Minu töö on väga liikuv, mobiilne ja sellepärast on see hea võimalus olla oma tööasjadega kursis ja tööasju ajada. Ja peale viite olen ma, nii nagu iga äriklient on ka tavainimene, et lähen koju, kuulan muusikat Spotifyd, kuulan väga palju Spotifyst muusikat, streamin videot, et tavapärased kasutamised, et ei midagi selles mõttes erilist sisu mõttes. Mm-hmm. Oled ka Spotify kasutaja? Jaa, ma olen väga aktiivne Spotify kasutaja, et ka siia sõites hommikul mul autos alati, ma sõidan kuskil tund aega hommikul tööle, et autos konstantselt Spotify mängib ja see on tõesti tekitanud sõltuvus selles osas, et see on väga, väga mugav viis avastada uut muusikat. Spotify on lahe keskkond, mis pakub sul ise uut huvitavat muusikat, mis on avaldatud ja sul on võimalik ka jagada seda oma sõpradega ja lähedastega, et nauditav viis muusika kuulamiseks. Mis muusikat sa kuuled üldse? Täiesti erinevat, et mul on valmis playlist tehtud, kus on väga erinevat muusikat. Näiteks täna hommikul kuulasin kartuuni siia sõites, et on ka Eesti muusikat väga palju sees. Mm-hmm. Aga mis see üldse põhjus on, et õhk on täis raadiojaamasid, ei mahu raadiojaama mällu, need raadiojaamad kõik nagu isegi salvestama ära, et Miks kuulata Spotifyd, kui sul on nagu võimalik kümnete raadiojaamade vahel valida, see sama kartuun tuleb ka enamus raadiojaamade playlistist? Ma arvan, et see on see vabadus, see mugavus ja vabadus, et vastavalt meeleolule, vastavalt enda tujul valida sellist muusikat, nagu ma tahan. On see hommikul õhtul, on peomeeleolu, siis võib-olla teissugust muusikat, et vabadus, ma arvan, on see põhisõna selle. Ja meie seminar Telia e-appi kaudu on tulnud ka Spotify kohta küsimus, et kas sellega kaasneb ka tähtajaline kohustus, et kui Telia pakub Spotifyd tasuta kasutamiseks mobiilseluga? Mobiilses elus on meil hea võimalus, et äriklientidel on võimalus võtta Spotify prooviperioodiks kasutamiseks. Et kui nad ei tea, mis see keskkond on, mis see muusika kuulamises keskkonnas tähendab, siis 3 kuud on tasuta prooviperiood. Kui see loob väärtust, siis on hea võimalus hiljem jätkata küll tasu eest, aga siiski selle Spotify kasutamist ja tähtajalist kohustust otseselt mobiilse elupaketis liitunale ei ole. Nii et kui tahan autoraadio peale tagasi minna, siis võin lihtsalt ära lõpetada. Just. Ja küsimusi veelgi tulnud meie appi kaudu, et kas Lätis reisil olles saan Eesti hinnaga Eestis selistada? Jah, see Skandinaavias ja Baltikumis nii-öelda kõnede lisamine mobiilse elupaketti ilma roamingu lisatasud, et ta tähendabki seda, et kui te reisite Baltikumis ja helistate oma näiteks oma äripartnerile Eestisse tagasi, siis see on tasuta. Mm-hmm. Tuleme korra tagasi nende seadmete juurde ja interneti juurde, et ka üks küsimus, mis on tulnud meie kuulajatelt, vaatajatelt, on sellega seotud, et kas interneti jagamisel ühele seadmele jäävad teised seadmed ilma andmesideta? Ei jää. Ei, selles mõttes, et ikkagi kõik seadmed saavad üheaegselt olla internetis ja seda sama jagatavat interneti korraga kasutada.
et see ei tähenda seda, et kui ma telefonis kasutan, siis ma oma iPadis, mul internet kaob ära. Ehk siis üheaegselt on võimalik paralleelselt kasutada internet kõikides seadmetes. Nii, kui mu päed jääb koju ja mu tütar kasutab kodus nagu päed ja minul on mobiiltelefon kaasas, siis me saame mõlemad üheaegselt mobiilselu paketis kasutada. Üheaegselt internet. Ja töötab ideaalselt. Suurepärane. Aga siit edasi minnes, et palju su andmemahus üldse on sees selles 30 gigas, millest sa rääkisid töö tegemist ja palju kõike seda muud, muusika kuulamist, uudiste lugemist. Ma arvan, et eks ta selline pooleks ole, et tavapärase ärikliendina, kuna ma kasutan ju mobiilset interneti oma töö tegemiseks ja nii nagu ma ütlesin, et väga palju on erinevaid videokonverentse ja infovahetust interneti näol, siis ma arvan, et pooleks kuskil. Et peale tööpäeva jah, ma kasutan nii nagu tavakasutajagi, kuulan muusikat ja striimin võibolla videot, loen uudiseid, töö ajal kasutan julgelt kõike seda, mida see internet siis pakub. Et hästi palju tööalast informatsiooni on liikunud ka videokeskkonda, et selles mõttes on hea ennast harida ja olla kursis tööalase informatsiooniga ka nii-öelda videostriimimise vahendusel. Ja meie vaatajalt on tulnud järgmine küsimus, et kas ma saan õieti aru, et mobiilse eluga on kasutajal nii-öelda üks liitumisleping, aga lihtsalt sellega on seotud mitu simmi ja iga simmi eest ei pea eraldi tasuma. Kas simme saab tasuta? Jah, simme saab tasuta, lisatasume simmi eest ei küsi. Sellepärast julgustan inimesi võtma, et kui te täna võib-olla kasutate ühte kahte seadet ja te väga kindlalt ei tea, et kas te kavatsete endale näiteks tahvelarvuti soetada või mitte, et siis te võite selle simmi juba täna tasuta kaasa võtta ja teil on hea mugav siis lülitada ka see uus seade endale kohe, kui see on olemas soetatud ka mobiilses interneti. Mm-hmm. Ja järgmine küsimus, mis on tulnud, kui ma olen Soomes ja helistan Rootsi numbrile, kas siis on kõned tasuta? Kui te helistate Soomest Rootsi, siis tasuta see ei ole, et kehtib mobiilse elu paketis kehtestatud hind. Et tasuta on need kõned, kui te helistate Soomest, siis kas siis Soome numbrile, kohaliku numbrile oma äripartneritele või kui te helistate siis Soomest tagasi koju. Ükskõik siis, millise operaatori võrk on see Telia võrk või on see siis mõne muu operaatori võrk. Kuidas ma teada saan, et kui palju mul seda mobiilse eluga võetud interneti veel järgi on ja kas kuidagi annab Telia mulle teada, kui see nii-öelda limiit, mis mul on võetud, täis saab? Jaa, selles mõttes, et on hea võimalus, et kui väga täpselt ei tea, et kui palju ma vajan seda interneti mahtu, siis soovitan alustada alati mõõdukalt. Võimalus on osta lisamahtu juurde ja võtta ka siis nii-öelda uus pakett, kus on rohkem mahtu vastavalt vajadusele. Kui interneti maht peaks jooksval kalendrikuul otsa saama, siis läbi lisamahu tellimise on võimalik siis koheselt ka endale lisamahtu juurde saada ja interneti edasi kasutada. Ja siit eraldi küsimus kohe sellega seotuna meie kuulajalt, vaatajalt, et kirjeldab siis meie kuulaja situatsiooni järgmisena, et eile olin Skype ühenduses. Ettevõtte koosolekul korraga keset koosolekut pandi punn ette. Kuidas sellisel juhul toimida? Kas punni tekkimisest on võimalik saada teadet ette? Ehk siis ma saan aru, et maht sai otsa ja keset koosolekut kõne jäi seisma. Jah, selles mõttes, et see sama lisamahu ostmise puhul tegelikult me kuvame kliendile kasutajale selles samas ekraanis, kus ta seda interneti kasutab, siis lisamahu ostmise lehe, kus on tegelikult väga lihtne ühe nupuvajutusega osta endale lisamahtu juurde kohe ja siis edasi kasutada interneti. Et soovitan, et kui klient teab ette kasutaja, et tal on... Ta kasutab oma tööks väga palju siis erinevaid videokonverentsi või andmemahtu on päris palju vaja, siis alati on hea ise teeninduses kontrollida, et mis on su 3 kuu keskmine kasutusmaht olnud, kui palju sa kasutad ja et kas see pakett, kus sa oled, et on see õige. Et nii nagu ma alguses ütlesin, kui sa alustad mõõdukalt tasemelt,
siis aja jooksul su tarbimisharjumus muutub ja sa vajad võib-olla natuke rohkem seda mahtu, siis on hea enneaegselt seda mahtu siis ka suurendada läbi selle, et sa võtad endale õige paketti. Ja kui klient ei tea, siis alati tasub meie käest küsida ja me soovitame, millist paketti võiks siis kasutada. Kristina, kui sinu vastas istub nüüd ettevõtja ja küsib küsimuse, et mis on see põhjus, miks ettevõtja peaks oma töötajatele võtma lisaks telefoninumbrile ja kõnedele, mis sellega kaasas käivad ja SMS-i võimalused ka interneti. Et mis see põhjus on, miks tööandja peaks võimaldama kõigile töötajatele mobiilset interneti ja kas üldse peaks? Ma arvan, et see põhjus on see, et me äri on üsna mobiilne ja aina kasva on see mobiilsus, et me liigume väga palju ringi, väga palju erinevate seadmetega ja see töö tegemine on kolinud mobiilsetesse seadmetesse. Et ma arvan, et see on üks põhjus, miks tegelikult tasub oma töötajaid ka mobiilse internetiga varustada selles osas, et see töö oleks mugavam, sujuvam ja paindlikum ka siis, kui su töötaja ei ole kontoris, kus ei ole siis eks ju püsiühendust. Et see mobiilsus, ma arvan, on siin. Ja eks me tahame ka, et meie Eesti ettevõtted oleksid rahvusvaheliselt aktiivsemad ka väljaspoole Eestit ja sellepärast ka see meie proaktiivne tegevus just selles osas, et mobiilse elu paketti lisada ka siis Skandinaavia ja Baltikumi nii kõned kui ka internet. Ja meie vaatajatelt tuleb üha juurde spetsiifilisi ja väga häid küsimusi. Nii et paneme siin kohe proovile. Kui ma kasutan mobiilset pulka, kas siis sõnum selle kohta, et maht sai täis, kuhu see tuleb? Meil on võimalus ise teeninduses ära märkida, et kuhu need teavitused SMS-i näol tulevad. Et kas siis saab ka antud juhul, kui see on pulgas, et väga halb ja tegelikult isegi võimatu on seda SMS-i sealt arvutist niimoodi üles leida, et tegelikkuses on sul võimalus ka see saata endale telefoni peale. Ja see sama interneti lisamahu leht, mis kuvatakse tegelikult ka siis sinu sülearvutis näiteks, kui see interneti pulk on sülearvuti ka ühendatud. Kas seda lisamahtu on võimalik ka ette osta? Seda lisamahtu on võimalik ka ette osta. Et see on täiesti võimalik. Ise teenindusest on see võimalik. Logides ise teenindusse sisse saab osta siis ka interneti lisamahtu. Ja meile tulevad küsimused näitavad jätkuvalt seda, et inimesed on väga huvitatud sellest, et kuidas toimub siis selle interneti mahu jagamine. Et kui siin on nagu näide, mida üks meie kuulaja on toonud, et kui mul on kuum limiit näiteks 30 giga, siis kas ma võiks kulutada nii nagu läheb, et üks seade kulutab 6, teine 3 giga ja nii edasi. Ja kui seadmete summaarne limiit saab täis, siis tuleb teavitus ja saan limiiti juurde osta. Jah, et kui ei ole eraldi ära määranud, et kui palju spetsiifiliselt mõni seade siis interneti kasutada võib, mis on see maksimum määr, siis tegelikult on kehtib reegel, et kõikide seadmetega saab kasutada võrdselt interneti. Ehk siis, kui sa kasutad oma iPadiga näiteks kogu interneti mahu ära ja ei ole seadnud sellele piirangud, siis on see nii. Mõistlik on mõelda, et kui palju erinevad seadmed nüüd täpselt vajavad, kui sellist olukorda pole tekinud, et see interneti maht saab otsa just mõne seadme liikasutamise pärast, siis ei ole vaja võib-olla ise teenindusest eraldi minna seda ka muutma. Aga soovitan julgelt vaadata ise teenindusest oma mobiilse elupaketti kohta informatsiooni just selles osas, et kui palju minu erinevad seadmed, seal on väga hästi graafiliselt kuvatud, kui palju sinu erinevad seadmed ühes kuus siis interneti tarbivad ja vajadusel saad ka siis neid nii-öelda osakaaleselt muuta. Kas ühe seadme korral saan ka liituda paketiga ja jagan oma telefoniga teistele seadmetele oma interneti ja teised seadmed, aala arvuti, tahvel, simkaardi võimalus puudub, kui neil puudub siis? Meil ei ole piirangut, et selles mõttes ei pea olema mitu seadet grupis jagamiseks, et kui see on ka üks seade, siis on see täitsa okei. Kui on plaanis soetada endale mõni muu seade juurde, siis tasub see võtta see tasuta simkaart ja lülitada ka see seade
aga mis puudutab siis nii-öelda telefoniga hotspoti tegemist teistele seadmetele, siis ma arvan, et ma ise ei soovitaks seda, sest see on üks viis, kuidas oma telefoni akku väga kiiresti tühjaks saada, tasub sellele samale täiendavale seadmele, mille te hotspoti teete, siis võtta siis sama mobiilse elu tasuta SIM, ühendada ta sellesse samasse gruppi ja siis juba jagada seda interneti, sest see sama maht tegelikult kehtib siis mõlemale seadmele. Mm-hmm. Hoida oma telefoni akut. Hoida oma telefoni akut ja täiesti selles mõttes mõistlik on see gruppi jagamine kui hotspoti tegemine erinevatele seadmetele. Kristjan, millal saab üle Euroopa sarnast teenust kasutada? Me alustasime Skandinaavia ja Baltikumi riikidega, kuna selgelt on näha, et nendes riikides reisimine just äriklientide osas on aktiivne ja hetkel ootamegi tagasi et oma klientidelt, et kuidas on vastu võetud ja millist huvi sellel on. Ma arvan, et see aeg ei ole kaugel, et ka üle Euroopa on võimalik kasutada nii-öelda kodupaketi koduvõrgu hinnaga interneti. Et täna täpsemalt seda öelda ei saa, et millal see juhtum hakkab, aga liigume sammu aval. Aga hakkame lähenema meie webinaari lõpupoole. Ja lõpetuseks veel kaks küsimust sulle, et kui mul nüüd homme seisab ees reis, on lennukisse ja kõik see, millest sa praegu rääkisid, pakub mulle huvi. Lähen Skandinaaviasse, tahaks kasutada või Eesti hindadega kasutada interneti kõnesid SMS-e. Et mis ma kasutajana tegema peaksin, et veenduda, et mulle need uhked võimalused kõik on olemas? Täpselt üle korrata see sama, et kõigepealt tasub kontrollida, kas sa oled mobiilse elu paketis. Et kui sa seda ise ei tea, siis võta meiega ühendust, küsi ja või vaata ise teenindusest järgi. Kui sul on mobiilse elu pakett, siis sa tegelikult midagi täiendavalt tegema ei pea. Et vabalt ja julgelt võid sa siis Skandinaavias ja Baltikumis nii kõnesid teha, kui neid vastu võtta, kui ka interneti kasutada, siis lisatasuta, et ei ole hirmu roaming arvete ees antud juhul. Aga Kristjan, suur tänu sulle. Mis on see, mida sa tahad meie klientidele kasutajatele lõpetuseks öelda täna neljapäeval kevade alguses? Ma julgustan meie kliente jääma truuks oma tarbimisharjumustele. Et nii nagu te kodus kasutate internetid, ei mõtle tegelikult nii väga selle peale, et see nüüd üüratu arve sellest tuleks. Täpselt samamoodi saate nüüd kasutada Skandinaavias ja Baltikumis internetiteenust ja helistada ja kõnesid vastu võtta ja sõnumeid saata. Ja et jääge kindlaks oma tarbimisharjumustele ka reisides. Aitäh, Kristjan, ja soovin sulle ette juba ilusat turvalist ja naudingute rohket puhkust Balti merel suvel. Aitäh, Glenn. Ja suur tänu ka kõigile vaatajatele ja kuulajatele. Julgustan kõiki kuulajaid vaatajaid andma oma tagasisidet meie tänasele webinaarile seminar.telia.ee keskkonnas. Ja loomulikult, kui sul jäid üles küsimused, millele me jõudnud täna koos Kristjaniga vastata, siis ole hea, võta meiega ühendust kas suurkliendi halduriga läbi meie e-kanalit, helistades meile, et oleme valmis aitama sul leida täpselt selle lahenduse, mis aitab sinul elada oma elu nii, nagu sulle meeldib. Veelkord aitäh sulle ja ilusat kevadpäeva jätku!